Okay. No, for real, you ready? Okay. Okay, I will be speaking to you. I'm not speaking to the camera. Okay. But now, I told you guys. I think I was born here, right? Like this is the place that I was born and raised. Under this mango tree there was like a little mud house. That is where we used to live, and then after some time we built this house. ¿Cómo estás? Súper contenta. ¿Estás contenta? Súper contenta porque... Lo voy a contar porque igual un día se nos olvida un poco. Estábamos buscando un sitio donde comer y hemos mirado en Google Maps. Y hemos visto un sitio que parecía que tenía muy buena pinta. Cuando hemos ido no había nada, solo una puerta que parecía la puerta de una casa. Y Razwan ha llamado al timbre y me ha enfadado un poco porque pensaba que estábamos molestando a alguien en su casa. Yo tenía un presentimiento. Tenía un presentimiento, mi niño precioso. Y hemos llamado y ha abierto una señora muy maja. Había una cocina gigante con un montón de gente trabajando y es que era como un catering que daba comida a los bancos y también a otros sitios importantes. Y nos ha dado comidita gratis que dice que es un regalo de Dios. Y Sí. estoy súper contenta.